Det här blir lite klyschigt nu, John. Det är nästan så att du får sådär. Mm. Alltså, du är ju känd i Sverige kring den där. Zlatan är väldigt god med apelsiner. Eller hur han är det? Han är ju bättre med apelsiner med ballen. Du blev ju väldigt känd av det där. Och jag tror sen så kontrar väl Zlatan och pratar om en pingisboll. Vi ska kolla på hur det såg ut då när han svarade. I think what he does with a ball, I can do now with a pingis ball, but I don't know how to say it in English. Där, det var så det var, och det har fått väldigt stora rubriker. Jag vet inte hur kul det där är egentligen, men vi var tvungna att prata om det. Du, Zlatan, vad är din relation till honom? Nej, jag mötte Zlatan sist i 2008 eller 2009 i Aston Villa, og de var der og spilte treningskamp. Veldig hyggelig tone. Jeg var jo Olof Melberg, jeg var jo en av mine beste venner, så vi var borte og hadde en liten prat, og ikke noe ondt blod mellom meg og Zlatan. Absolutt ikke. Stor respekt for han som spiller og som menneske. Så, og som sagt, han har jo hatt en fantastisk karriere, bedre enn jeg trodde han kom til å få for 10 år siden, for å si det sånn. Och mycket beroende på att du lärde väl honom det kanske viktigaste som anfallare, va? Boomen, ja. Boomen. Ja, han har ju efterhvert lagt av sig de juniorfaktorna som jag snackade om. Ja. Han är inte cirkusartist längre. Han har börjat att spela fotboll som en man. Mm. Och jag är ju skaparen av boomen som vi snackar om. Alltså, det är ju att försvarsspelaren kommer så bara sätter ut armen. Ja, men du må trene den der muskeren her ganske mye. Og den har jeg han ganske fin. Ja, ja. Jeg ser at Zlatan har fått litt mer kjøtt på kroppen. Han var ganske tynn før. Og spiller nå en mye mer fornuftig fotball, hvor han sparer energien sin. Og det ekstra og X-faktoren sparer han til det som skal skje inn i boksen. Og skårer mål som han har blitt fantastisk dyktig til å gjøre. Hvor høyt ranker han om i verden nå? Nei, han må jo være i hvert fall topp 10 i verden. Det har vært de siste 2-3 årene. Det er jo så mange gode spillere, og det kommer an på hva slags type fotballspiller man liker, ikke sant? Du snakker jo alltid om Messi og Ronaldo, men du kan også snakke om en Ribéry og en Robben, ikke sant? Og en Van Persie. Altså, det er så mye gode spillere, men jeg vil likevel si at han er topp 10 i Europa. Heftig.